Bu zamana kadar teknik analiz eğitim videolarımızda teknik analize giriş, TradingView programı kullanımı, teknik analizde destek direnç, Fibonacci seviyelerinin teknik analizde kullanımı, teknik analizde trend konularını işledik arkadaşlar. Bu videomuzda ise formasyon ve çizim kalıplarını inceleyeceğiz. Teknik analiz eğitimlerinin büyük bir kısmında formasyonlar anlatılır ve bu formasyonlar devam formasyonları ve dönüş formasyonları olarak ikiye ayrılır. Devam formasyonları dedikleri hareket bir yönde gidiyorsa, mesela yukarı yönlü gidiyorsa ve bu formasyon oluştuğunda yukarı yönlü gitmeye devam edecek olarak yorumlanır. Geri dönüş formasyonlarında ise hareket mesela yukarı yönlü devam ederken bu formasyon oluşuyorsa buradan düşecektir anlamında yorumlanır. Ve bunlar çok yanlıştır arkadaşlar. Formasyonlar hiçbir şekilde yön belirtmez arkadaşlar. Bir defa bunu kafamızdan çıkarmamız lazım. Peki niye bu formasyonlar var diye soruyor olmalısınız. Eski teknik analiz eğitim kitaplarında bahsedilmiş ve günümüze kadar gelmiş arkadaşlar. Ve ayrıca ülkemizde değil ama yurt dışında bazı forex şirketleri müşterilerine bu tip eğitimler verirler ve onların kayıpları kendilerinin kazançları olur arkadaşlar. Müşterileri bu formasyonlara bakarak işte burada devam formasyonu var. Ben buradan gireyim, buradan yükselişe devam edecek diye düşünür. Pozisyona girer. Düşüş geldiğinde kaybeder. Bu forex şirketi kazanır. Veyahut da işte dönüş formasyonu var. Ben buralardan gireyim nasıl olsa yukarı doğru dönecek diye düşünür müşteri. Yine bu olmadığında yine forex şirketi kazanır arkadaşlar. Formasyonlar çok hatalı sonuçlar verir. Yani formasyonlarla yön tayini yapılmaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne diyoruz? Teknik analizde tarih tekerrür eder diyoruz. Doğrudur. Tarih tekerrür eder. Şimdi mesela birçok teknik analiz eğitiminde size formasyon kalıplarını gösterirler, çizim kalıplarını gösterirler. Derler ki işte bu hareket olduğunda işte böyle olur ve bunu örneklerle de gösterirler. Örneklerde de gördüğünüzde gerçekten de öyle olmuştur. Ama bunun böyle olmadığını gösterecek aslında birçok gerçekleşmeyen örnek de vardır. Bu örnekler bu eğitimlerde gösterilmez arkadaşlar. Şimdi bu formasyonların oluştuğunda, bu çizim kalıplarının oluştuğunda, sonucunda gerçekleşmesi gereken durumun gerçekleşip gerçekleşmediği %50'ye %50'dir arkadaşlar. Yani aslında bir işe yaramaz. Aslında bu çizim kalıpları, formasyonlar dediğimiz şeyler birer destek ve dirençtir arkadaşlar. Bu destek ve dirençler kırılmadan hiçbir anlam ifade etmezler. Şimdi bu formasyonlarda neler var? Böyle tek tek inceleyelim. Kanallarla başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle kanal dediğimiz şey yatay olabilir veya eğimli de olabilir. Hiç fark etmez. Hepsine kanal diyoruz. Sadece yatay olduğu zaman dikdörtgen bir kanal olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi mesela bu dikdörtgen kanalda fiyat yukarıdan kanalın içerisine girmiş. Kanalın dip noktasından destek alıp üst noktasına gelmiş. Tekrar dip noktasına gelmiş ve tekrar üst noktasına gelmiş. Ve sonrasında dip noktasını kırıp aşağıya doğru yönelmiş. Yani bu alttaki destek seviyesi. Destek seviyesi kırıldıktan sonra biz hareketin aşağı yönlü hızlanmasını bekleriz. Bu aynı şekilde yukarı yönlü de olabilirdi. Buradan desteğini alıp tekrar yukarı gelip bu üstteki kanalı kırıp yukarı doğru yönelebilirdi. Bu sefer de hareketin yukarı doğru hızlanmasını beklerdik. Aynı şekilde yatay kanallarda da mesela fiyat buradan girmiş kanal içerisine. Burada üst noktasından dirençle karşılaşıp tekrar kanalın alt noktasına gelmiş, desteğini almış, üst noktasına gitmiş, tekrar dirençle karşılaşıp alt noktasına gelip oradan desteğini alıp tekrar üst noktasına gelip ve bu sefer kanalı yukarıya doğru kırmış. Böyle bir durumda da hareketin yukarı yönlü hızlanmasını bekleriz. Aynı şekilde bu aşağı yönlü de kırılabilirdi. Bu sefer de aşağı yönlü hareketin hızlanmasını beklerdik. Şimdi mesela bunlar kanal şeklinde olmak zorunda değil. Başka şekillerde de olabilir arkadaşlar. Mesela üçgen şeklinde olabilirler. Mesela burada görüldüğü gibi simetrik üçgen, yükselen üçgen veya alçalan üçgen şeklinde olabilirler. Burada da gördüğünüz gibi yukarıdan fiyat üçgenin içerisine girmiş. Buradan desteğini alıp üst seviyeye gelip tekrar destek seviyesine gelip tekrar dirence gelip sonrasında burada artık desteğin çalışmadığını, kırıldığını ve aşağıya doğru yöneldiğini görüyorsunuz. Burada artık fiyatın düşmesini bekleriz. Burada da yine fiyatın yukarıdan girdiğini, buradan destek aldığını, yukarıdaki dirence ulaştığını, dirençten tekrar desteğe düştüğünü, tekrar dirence gelip ve tekrar desteğe düşüp en sonunda da üçgeni yukarı yönlü kırdığını görüyorsunuz. Burada da artık fiyatların yukarı yönlü
hızlanmasını bekleriz. Mesela yükselen üçgende fiyat aşağıdan üçgenin içerisine giriyor. Üst tarafta dirençle karşılaşıp tekrar üçgenin dip seviyesine gelip tekrar üst seviyesine gidip tekrar dip seviyesine gidip buradan desteğini alıp bu sefer üst seviyesinin direnç olarak çalışmadığını ve kırıldığını görüyorsunuz ve sonrasında da hareketin yukarı yönlü hızlanmasını bekleriz. Alçalan üçgende de fiyat yukarıdan üçgenin içine giriyor. Burada aşağıda bir yerlerden destek alıp yönünü tekrar yukarı çeviriyor. Düşen tren çizgisinden tekrar dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çeviriyor. Artık buradan daha önce destek aldığı için buradan tekrar destek alıyor ve tekrar düşen tren çizgisine kadar devam ediyor. Ve oradan dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çeviriyor. Bu sefer daha önce 2 defa çalışan desteğin çalışmayıp kırıldığını görüyorsunuz. Böyle bir durumda da düşüşün aşağıya doğru hızlanmasını bekleriz. Aslında burada genel olarak gördüğünüz destek ve dirençlerdir arkadaşlar. Kanallarda da üçgenlerde de gördüğünüz, dikkat edin, destek ve dirençlerdir. Yani formasyonlarla yön tayini yapılmaz. Yani bu fiyat üçgenin içerisinde aşağı ve yukarı hareket ederken yönün ne yönde olacağı bilinmez arkadaşlar. Ancak belli dirençler kırıldıktan sonra dersiniz ki artık tamam bu direnç kırıldı, yön yukarı veya aşağı. Yani anlaşılan formasyonlar da aslında bir destek dirençlerden ibarettir arkadaşlar. Bundan başka ikili tepe, üçlü tepe veya ikili dip veya üçlü dip dediğimiz formasyonlar var. Bunlar neler? Onlara bir bakalım. İşte burada da aslında durumun destek direnç hikayesi olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. İkili tepe ve üçlü tepede bir direncimiz var. Şurada yukarıda bir direncimiz var. Fiyat yükseliyor, direnç seviyesine geliyor. Burada bir dirençle karşılaşıyor ve bir miktar geri çekiliyor. Sonrasında tekrar aynı direnci kırmayı deniyor ve başaramıyor. Tekrar geri çekiliyor. Ve şurada daha önce geri çekildiği seviyenin de altına düştüğünde artık biz burada düşüşün devamı gelir diyebiliriz. Buradan tekrar düşmeye devam etmeyip buradan tekrar desteğini alıp yönü yukarı çevirirse ne olur? Bu sefer de üçlü tepe olma durumu var. Tekrar üçüncü kez direnci deniyor. Tekrar kırmayı başaramayıp yönünü aşağı çeviriyor. Ve bir önceki 2 defa daha önce destek aldığı seviyeye kadar düştükten sonra buradan desteğini alamazsa ve yönünü aşağı çevirirse burada diyoruz ki artık tamam, üçlü tepe oluştu ve düşüş devam edebilir. Peki ikili dip ve üçlü dipte nasıl oluyor arkadaşlar? Ona da bakalım. Bu sefer de desteğimiz var. Altta bir destek seviyemiz var. Fiyatımız düşüyor. Buradan birinci kez desteğini alıp bir miktar yukarı gidiyor. Daha sonrasında tekrar bu destek seviyesini kırmaya çalışıyor ve buradan tekrar desteğini aldıktan sonra bir önceki yükseldiği seviyeye kadar geliyor. Burayı geçebilirse İkili dip oldu diyoruz ve yükselişin devamını bekliyoruz. Eğer geçemeyip tekrardan destek seviyesine kadar devam ederse bu sefer de üçlü dip oluyor arkadaşlar. Tabii bu üçlü dip olması için tekrardan desteğini alıp şu boyun çizgisi dediğimiz daha önce direnç olarak çalışan, yani 2 defa da burada direnç olarak çalışan seviyede yukarı kırıldıktan sonra yükseliş devam edebilir diyoruz. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken nokta şudur arkadaşlar. Gerek ikili tepe olsun, gerek üçlü tepe olsun, gerek ikili dip olsun, gerek üçlü dip olsun, bu hareketler tamamlanmadan hiçbir şekilde yön ifade etmezler arkadaşlar. Hareketin tamamlanması demek aslında direncin veya desteğin kırılması demek. Mesela şurada ikili tepede fiyat yükselirken burada dirençle karşılaşıp bir miktar geri çekiliyor. Şuradan desteğini alıp tekrar daha önce dirençle karşılaştığı tepe noktasına kadar geliyor ve tekrar dirençle karşılaşıyor. Ve diyelim ki biz şuradayız. Bir miktar geri çekildi. Şimdi burada birçok kişi diyor ki ikili tepe oluştu. Hayır arkadaşlar. Şu alttaki boyun çizgisi kırılmadan ikili tepe oluştu diyemeyiz. Fiyat bu en alt seviyeye kadar gelmeden de tekrar yukarı dönebilir. Veyahut da boyun çizgisine kadar gelip tekrar destek alıp yönünü yukarı çevirebilir. Bunu önceden bilme şansımız yok. Dolayısıyla bu formasyonlar tamamlanmadan pozisyona girmek uygun değildir arkadaşlar. Mesela aynı şekilde ikili dipte. Buradan desteğini alıyor. Bir miktar yukarı gidiyor. Sonra bu dip tekrar deneniyor
ve tekrar desteğini alıp yukarı doğru hareket etmeye başlıyor. Ve biz de şuralarda olduğumuzu düşünelim. Burada tamam artık ikinci kez desteğini aldı. İkili dip oluştu. Hadi pozisyona girelim demek uygun değildir arkadaşlar. Bu buraya kadar gidip buradan dirençle karşılaşıp tekrar aşağıda gidebilir. Böyle bir durumda üçüncü dip oluşturabilir. Veyahut da hiç gitmeyip tekrardan işte buralardan aşağıya doğru yönelip buradan destek seviyesini kırıp düşüşe devam da edebilir. O yüzden bu tip durumlarda hareketin tamamlanmasını beklemek çok önemlidir arkadaşlar. Sıklıkla kullanılan iki formasyon daha var arkadaşlar. Onlara bakalım. Bunlardan bir tanesi omuz baş omuz, kısaca OBO diyoruz. Diğeri de ters omuz baş omuz, kısaca TOBO diyoruz. Şimdi omuz baş omuz formasyonunun olabilmesi için bir kere yükselen bir trend olması gerekir arkadaşlar. Yükselen trend içerisinde fiyat bir seviyeye kadar yükselip daha sonrasında destek seviyesine kadar gevşeyip buradan desteğini aldıktan sonra bir önceki yükseldiği seviyenin daha da yukarısına çıkıyor ve daha yukarıdan bir seviyeden tekrar destek seviyesine kadar gevşiyor. Buradan tekrar desteğini alıp bu sefer ikinci kez yükselmiş olduğu seviyenin daha da alt bir seviyesinden tekrar destek seviyesine kadar gevşiyor arkadaşlar. Burada destek seviyesi aşağı yönlü kırıldığı zaman biz diyoruz ki burada omuz baş omuz formasyonu oluştu. Böyle bir durumda bunun düşüş yönlü hedefi nedir diye sorduğunuzda şu destek seviyesinden ikinci yani daha yüksek seviyeye kadar çıktığı noktaya kadar olan mesafe, yani şuradan şu destek seviyesine kadar olan mesafe bu formasyonun hedef seviyesi oluyor arkadaşlar. Yani bu mesafe ne kadarsa aynı şekilde bir düşüş bekleniyor. Diyelim ki burada işte 20 liralık bir yükseliş varsa bu boyun çizgisi kırıldıktan sonra da 20 liralık bir düşüş bekleniyor. Burada önemli olan şey bu boyun çizgisinin kırılması arkadaşlar. Bu boyun çizgisi kırılmadan da tekrar buradan desteğini alıp yoluna devam ettiği birçok durumlarla da karşılaştım. O yüzden bu boyun çizgisi kırılmadan burada omuz baş omuz oluştu, satalım gibi düşüncelere kapılmamak lazım. Aynı şekilde ters omuz baş omuz formasyonunda da bu sefer de düşen bir trend olması gerekiyor arkadaşlar. Düşen trend içerisinde fiyatlar belli bir seviyeye kadar yükselip daha sonrasında bir önceki düştüğü seviyenin daha da aşağısına kadar düşüp sonra tekrardan boyun çizgisine kadar yükselip yani bir önceki yükseldiği seviyeye kadar yükselip bu sefer daha önceki düştüğü seviyeye kadar değil de daha düşük bir seviyeye kadar düşüp tekrar boyun çizgisine gelmesi ve sonrasında boyun çizgisi yukarı yönlü kırılırsa bu sefer diyoruz ki ters omuz baş omuz formasyonu yani TOBO formasyonu oluştu. Bu boyun çizgisi kırılmadan bu formasyon oluştu demek doğru değil arkadaşlar. Çok da yanıltır. Buradan kırılmayıp tekrar dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çevirdiği durumlarla da çok kez karşılaşıyoruz. O yüzden bu seviyeler kırılmadan ters omuz baş omuz formasyonu oluştu demek doğru değil. Burada da aynı şekilde şu dip seviye yani en düşük geldiği seviye ve boyun çizgisi arasındaki mesafe bizim hedef yükseliş seviyemiz oluyor arkadaşlar. Burada 20 liralık bir düşüş varsa burada da biz 20 liralık bir yükseliş bekliyor oluyoruz. Bunlardan başka bir de yükselen takoz, alçalan takoz var. Yükselen takoz ve alçalan takoz dediğimiz şey aslında üçgenden farklı değil arkadaşlar. Yükselen takozda iki trend çizgisinin de yükseldiğini, bir tanesinin daha dik bir eğimle yükseldiğini, diğerinin daha yatık bir eğimle yükseldiğini görüyorsunuz. Ve burada fiyat yukarıdan aşağıya doğru giriyor ve bu üçgen içerisinde sıkışıyor ve aşağıya doğru kırdığını görüyorsun. Ve bu kırılım gerçekleştikten sonra da düşüşün devam etmesini beklersiniz. Tabi burada aşağı yönlü kırmak zorunda değil. Yukarı yönlü de kırabilir. Alçalan takozda ise burada da iki tane düşen trend var. Bir tanesi daha dik bir eğimle düşüyor, diğeri daha yatık bir eğimle düşüyor. Burada da yine aynı şekilde içeride bir sıkışma görüyorsunuz ve fiyatın yukarı kırdığını görüyorsunuz. Yukarı kırılım gerçekleştikten sonra yükselişin hızlanmasını beklersiniz. Fakat burada yukarı yönlü kırmak zorunda değil. Aşağı yönlü de kırabilir arkadaşlar. Bu formasyonlar konusunu iki bölümde tamamlayacağız arkadaşlar. Birinci videomuzu burada tamamlamış oluyorum. İkinci bölüm olarak çekeceğim videomda çanak formasyonu, fincan kulp formasyonu ve boşlukları inceleyeceğiz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.